Walaupun hajimu barulang, umrohmu barulang, korbanmu tiap tahun, solatmu yang wajib, yang sunat, puaso wajib, puaso sunat, ado nan tingga, sidakah banyak, bangun surau, bangun musajik, bangun pesantren, tapi ati ande jo ayah taluko dek awak, sarugo bukan milik awak. Akui amal nan banyak tadi. Batulak. Ko renungan dek awak, elok bana awak ka urang, weh, tu biak muko palsu baso awak kiro. Kadang kito, bapak dan ibu, talupo. Bacampakan ande awak ka dalam samak. Maningga baliau tu kali kubua. Tu kalau padi asa lah tumbuah kayu. Ha, tumbuah kayu anak. Indaruang lah tumbuah, palangi lah tumbuah, lah katua lah, oh, lah rami kayu. Kan samo jo bacampakan induak ka dalam samak gitu. Lai bacaliak, tapi sakali satahun urang ka puaso sae. Malang ande baranak, badan tabuang ka dalam samak, nan doa diarok dari anak tak lo dapek. Anak kito sabagai anak manyeso urang gaek sajak mulai samalam ado nan di rantau, Pak. Pulanglah, nan nyo arok bukan piti paragiah awak, tapi kehadiran awak nan diarok dek urang gaek awak, tapi awak niayo, parasaan kerinduan yang tak terbendung tu kito niayo. Sakik baliau, biaya kito ukua urang gaek dek piti se. Piti kan lai bakirim ah. Kito kirim sangko piti, lapeh tangguang jawab kito, ndak nyo nak basuo jo awak. Sampai maningga urang gaek awak, kito niayo juo arwah lai jenazah ko. Ah, kecek kito, tunggu ambo sampai tibo. Ko anak durako ko mano-mano. Urang maningga nyo nak capek basobok jo Tuhan, dihisab capek-capek, mati malam dek mananti anak di Jakarta. Ha, lai isuak malam lah mangko bakubua, barani ayo anak kabake urang gaek. Ado di awak takah itu kan? Batunggu juo anak eh. Kok sayang anak eh, datang inyo katiko sakik. Kok lai ibo nyo jo awak, pulang nyo katiko awak sakik, nyo caliak awak katiko awak tabedo. Ai ko indak, pulang inyo lah jenazah lah baari-ari dek manunggu. Tibo inyo di kampuang, indak doa nan dapek, nyo foto malah jenazah. Nyo foto, Pak. Kamera nan nyo ado itu. Arok awak Fatihah ka sabatang dapek dari anak. Arok awak inyo nan ka mamandian jenazah awak, kiro indak. Padahal urang gaek babani, eh. Ambo haramkan tubuah ambo dikakok dek urang lain kecuali dek anak jo cucu-cucu ambo. Tu nan niaik jenazah sabananyo. Tapi dek kito, kito asik maotan bisnis kito, usaho kito nan tagak tali di rantau. Ko urang gaek ko, ah. Katiko nyo lah ka disolatkan, basuruah lo angku imam, urang lain nan manjadi imam solat, padahal inyo berharap awak nan jadi imam solat, ande awak atau ayah awak. Ako malang ande baranak. Dek anak dulu lah tabanak. Yo sampai dek cucu takalusuang, dek cucuang takalusuang. Dek kamanakan lah nyo takan, dek anak tabanak dek mancarian iduik. Tatapi malang mande baranak. Lah mati awak nyo antaan ka dalam samak. Lah marimbo pakuburan, dak ado bajalan. Ah, kuat. Biadab awak. Dak ka dapek darajat nan tinggi tadi tu. Sorga pun bukan milik.